Tá fáilteoisteach a chairde, tá mé tarneis treis soscúpla seachtainna bheithe gain os na caintine. Caintear an léanúmh ná an Dr. Andrea Palandri is ón Venice san Idáilda de Andrea, de bhain sé chéan amach ó Ollscoil Cambridge sa bhíon gábhí sa ceathair déag ó rainn na Anglo-Saxonaise, na Lochlainise agus na Celtaise. Agus níag san brunach dochtúireacht ó rainn na Gaeilge glas na hoscoil Corcaigh sa bhíon gábhí sa hochtéag. As tráchtas sa scrí ar an eisteach an Gaeilge de leabhar Marco Polo, teachs a aitir sa láscrín chlúteach an 500 déag leabhar bheith cáthaigh riamhaigh. Tá altaine fáilseige in Celtice agus an éiriú ar an ábhar son, agus ar ábhar eile a bhainnis le tradiisiún na láscríní in éireann sa 500 déag. Bhí scoláireachtaí go leis ó Institút an Ard Léinn Celtic bla clia ó gábhí sa hochtíag go dtí gábhí fiche héan, agus tá sé gobar le cúpla míon inis linne ar an tionscnamh Hidden Heritages i Fiontar Scoil na Gaeilge DCU, mar an ibríonn sé ar an dreiscríneart uebriach agus ar na hinneal aitheanta panaireachta a úsáidfar chun an príomhbhailiúcháin láscríní ó Choimisiún Béalada sa Éireann a threascríomh. So mar sin tá míle fáilteoisteach Andrea nuamh gur míle mata sa bheith ar fáil agus tiltúnach an chríomse a thuirt dóin. So fá go mé fótaín Andrea agus fáilteoisteach a ríist. Gur míle maith agat. Tá go hasúliú mo glúise go mé sláid anfachta gom de cúpla lá agus ha go limsipin sa mar sin begad depig mo scór nach chum leúna déine dhéanaigh. Ach hasún go ginn sib go maitharad an PowerPoint. Sa dos ní a cainte de Marco Polo agus an taiisteach an Gaeilge i duine dá leabhar so 500 déag. Braham gur fear a gcónaí réamhrá mór cuimseach a thuairt ar a bhar hain, Marco Polo, Cirvé, Caithna bhaiste agus canna haibh go dtíach go bhfuil cáileid. Cé go méid cloiste i ggur bhór a bhór má dheallar is tócha blinta go matas nó an dús a gcónaí is ar munda sach. Dábhdí sin tus nódí nuh le begándo chúlar Marco Polo hain a bheitha agus a throsanna agus láthad idir conas a scapa chúntas ar an irthar tíad in Eorop agus túthad mo thuidim idir conas a stóilm a tháinig sé go héidir. Té sé réamhrása leanóid daig le cúntas ar a láimhscrín Gaeilge ina bhaightar an taisteúcháin leabhar leis an móid. Nó mar a bheithineid sa bheanna is tócha leabhar bheith gáirí réag. Láthir mé níasa ar a danga agus ar a stílprós a húsáide chun an teach a scríamh agus críoch nómélim thuidim idir ggótheach stairiúil agus cultúra inar thaistriach an scíal. Saoilíoch Marco Polo sa bhínéis sa mlíon ráchéad sa chuige caiid ceannaithe a bheith bhainteid. Sa mlíon ráchéad diag sa seachtó hain I báirt le nathir Nicola Polo agus úncail Matteo Polo thusnig Marco a taistil Sid agus throitheadar Beijing sa tín sa mlíon ráchéad diag sa seachtó ceathaid. San sóghostig cúpla ceann teilech benéiseach mar eisiidí agus ambassadóí an nuas go dtíon bblion ráchéad diag sa nácha hain. Fé nám a díl Marco Polo sa bhainteid ar ina dáil sa mlíon ráchéad diag sa nácha cúig bhí for a bhór a héil caite ige Marco sa dátaid agus go gí sé se an taisteid stócha léir Scoil cáiliúil nach chuann si in Google le cí se bheith an taisteid íon Marco Polo sé ceann dearg an son ach gan dat hí Nicolò agus Matteo Polo úncail agus aithid Marco mithe roiimiis viidir mithe fa 5 bliana diag nó 7 bliana diag a stoilm agus sin an lína gorm viidir son mithe roiimiis agus dhéileidir sannar ina dáil fuidir teachtarucht ó chubla cean le túirtaí bápa agus is sé tarna tros más maileh an ceanna dhéin Marco Polo chuise na nach leoga mar ní raibh sé fiú bhain saoilathe nó I dhiimiigh aithid agus úncail ar dúis. Chuir sé a bhacaise agus a bhálamaigh sé I gúntas go dúchtúir na heisteid nó na trosannaid nó the travels I miarla.
De tradiisiún is álaigh jaachtaigh Marco Polo an cúntas tá don scéalaí Rustichello da Pisa, sa mbliain 1898, nuair a bhíon verta cos frísún le chéile I Genova san na dóil. Ach le fiarne is tócha gur a buintí sa bhó ige Marco Polo le scríban teacs, agus ní fóláid nó bhí lánótaí agus dríochtaí febhráidin téascríg an chéad leagan an déacs. Scoilach Marco Polo mach as sa bhrísún sa bhíon 1899, agus Gaeilge I Venéis agus Gaelach sa chaid sinné sa mbliain 18 agus sa 24. Scríoch catalóg dus na rodírí in na heilimh nuair a Gaelacha, in a measc sa bhí Barilínti ón Mongóil, Iadaí ón Sín, Brocéid, nó Róbuí ón Kazakhstáin, Paidirín Páirteach do chud na múdaíoch, Buddha Rosary abed, Chris ó Bharcach Mongólach, Ceann Bhart, cuirtar a bhná, Hatamór, Ceann Bhart, ó bhean uasal Mongólach agus tabléad orga ó Chublaicán hain. Bhí éileh anmhór ar déacs nach mór do roiimíthe, agus behearad i néag don géad leagan a bheith breachar fór gur scríoch aistriúcháin agus leaganacha ascríte don déacs. Sé ceann is táchtaí agus so do studéir an Marco Polo, an taistriúcháin Gaeilge, ná an leagan leidne is scríg Francisco Pipino, Bráthir Dominicoch ó Bologna san na dóil, gur thug sé de conditionibus et consuetutinibus orientalium regionum leagan héan taistriúcháin leidne. Raistigh sé héanaan teacs ó leagan Venéise sin an déacs idir Chiqueteacs a diag agus Chiqueteacs a 24. Bé aistriúcháin Pipino an leagad do leabhar Marco Polo ba bhó clú agus cáil sa bhí anais. Agus tá leagan Pipino nó leagan a híal rian ó leagan sa siad san a I measc in céad sa dahad a héan lá scrín me anéiseach go bhfuil leagan den achtar Marco Polo únta tá leagan Pipino nó leaganacha a híal rian weig le fáil le seaca ná a ceannacha, mar sin nach mór a le. Maidan cheire aistriúcháin de Pipino an Garú agus an Gúigú cé diag, ráchóip de leagan Frankise, leagan Tseikise, leagan Venéise agus an Marco Polo Gaeilge a feictear I leabhar leas amóid. Dá bhrí sin tuis gur Skype leagan sa Pipino ar fuid na Hórapa agus tuis gur raibh iad éileh is féidir I dhéanamh amach cén leagan agus is mó atá cosúil leis an aistriúcháin Gaeilge. Dhéanas an taide seo mar chuid dom chochtúireacht agus sé fuilte go min éidir. Mar bhfuil sé tuairimthe gom agus molta gom go bheith an grúpa láimhscríní is mó go bhfuil cosúlachtaí ige leis an aistriúcháin Gaeilge ná grúpa láimhscríní is sasna rimdhéire an chuigú cé diag ar mór góid. Sin a grúpa láimhscríní ó hasna atá I gceist. Is féidir dá bhrí sin is féidir lena bheith cuiseach muínach inniuh, go bhfuin leagan den Marco Polo úsáideach an taistriúcháin Gaeilge scríomh fá leagan don leagan leidine Francisco Pipino a bhí á chópáile sasna sa cheathrú agus sa chuigú cé diag, agus go bhfuil seans maihan gur a láimhscrín hasnach a tu go chuisteach go héireann a úsáideach an teacs Gaeilge a scríomh. Mar sin éire bhí spáinte gom gur fá leagan do láimhscríní sasnach a chuig go héireann agus a úsáideach an teacs a aistriú Gaeilge ach fóidir há leagan san an láimhscrín sin má bhí sé an riamh a sé Gaeilge inis agus níl cóip níl an láimhscrín héin ar fáil. Tuairim a saontadíobh don 6 nó a dhéantar an láimhscríní seo chuin tuairimí mar seúirt. Sa chabidal den Marco Polo na cuirtar síos ar a chaid Quincy
caithfir hangsú sa tíanamh. Cuirtear síos fholás feitear leistigh do limistéir áirithe sa chaithfir locus sa leagan go bhfuil fallard nó múr timpeall ir. Tucha mí tar neistín dín léir Scoil seo mí nó me níos ní sa bheabhar. Tá feitear darúd cópála in grúpáirithe do leibhscríne hasna ina bhfuil an focail leidne locus, limistéir nó log, limistéir is dochas fear, athairithe go lacus, loch. Darúd cópála ní léig don éigean de gearta focail agus scríbneach a in áit ó. Dá dheascamh seo léimid sa leaganacha sa go bhfuil loch mór sa chaithfir, go bhfuil múrtha nó fallóí timpeall ir. Gandáil ailtireacht nó dara idirbuch más mailibh Harbh necha tíanta agus aití seo. Go dóg fí fallóí timpeall ir loch. Agus féimid chiimiid is de dheascamh darúd cópála lacus in áit locus a feiteire. Bra cópála éigean sa meanaí seach gur chur síos neachnácha seo chomá, agus is tóghom raise gur darúd cópála bethe, agus thug sé féna cheartú. Ach sé rud a ghaithrig sé sa teacs ná síomh na ballóí in áit an loch héin, rud a gágé le loch mór a héach timpeall is fallóí. Dá thorasa, saola go cópálach an ceartú nachartsa is gachan leibhscrín a cópálach ón leibhscrín áirithe seo. Mar sin mí mé sin rís beidir man bhéad ná raibh sé sin rotha léid. Han chéad grúp an sochagoin grúpa alfa, agus an leiden locus magnus circumcitus est múra, ha log mór nó ha limistéir mór timpealthe ige mór, nó téan fallóí timpeall limistéir mór, agus sin an leagan na scríg Marco Polo héin. Son ha fógrúpa do leibhscríní hasnacha agus darúd cópála ónta lacus magnus est circumcitus muris, tá loch mór timpealthe ige múrtha, nó téan fallóí timpeall loch mór, agus an tíú céim an son ceartú an motún son, an jarúd son, lacus magnus est in circuitu muri. Tá loch mór timpeall múr. Agus tá sé seo anhachtach do stadéir an eistúchan Gaelach, mar is saola go feitear loch sa Marco Polo Gaelach i chomá. Mar seo leannas a heistríocha chuid seo in Gaelach. Dorón sa pádás riaga for loch i meón na caharachsan. Rinne siad, nó dhéanadar pádás riaga loch lár na caharachsan. Fágan sun go bhfuil rion sa léid an eistúchan Gaelach go síl rionse ón grúpa leibhscríní go bhfuil darúd cópála sa únta. Leibhscríní sasnacha ón gearú agus ón gúig go cé diag. Tá láin darútí cópála eile nó sé seo nóchtathe gom sa teacs fémar a hála fiscint sa léir Scoil se leannas. An council se seo faoil sé in éadú gom, agus ins nach an cheantas na listaí seo, ha stocha liste dos na hathairithe beaga. Na focail a bhí gaharú is gachan leibhscrín, mar sin cíimiid seo céim alfa há lacus an sa, a sé sin fáil sa leibhscrín seo, agus is na leibhscríní seo go léid an sa ar a debhsa an lehanach, agus an son há grúpa beta nó beta gamma gur an grúpa bháin le carta go bhaid míad na hathairithe seo ham, agus há leibhscrín eile go bhfuil na hathairithe sin go léid ham, agus mar sin a raig. Agus an sa mar chlé Irish Marco Polo Gaelach cíimiid go bhfuil na hathairithe seo, go bhfuil de sile nuas os na darútí cópála, nó is tócha darútí cópála ban a bhar a bhór agus beidir forcheartú nó rócheartú roiistartha, agus go bhfuil rion son an eistúchan Gaelach. I measc na leibhscríní seo hasna, áirítar dhá leibhscrín ón gúig cé diag go bhfuil an choip chéanna do Marco Polo únta nach mór. Har a láin darútí cópála mar seo. Tugam sem grúpa delta is seo, agus is féidir libh i dhéiscin plastig don ggheorcail corcra an sa.
sé seán fógrúpa dó scríní sasnacha is dearthaí leis an eisiúcha an Gaellanne. An chéad livescreen a cusa gísan áchéad sa hochtíag sean ascríoch san níosiltíre seo ní sasna ach master go cópálach a lántíag san livescreen seo ó chópanna a bhí sasna agus a chuig go dtí in ísiltíd. Mar sin ní hen Marco Polo bháin sa livescreen seo go bhfuil roion na déagsanna sasnachán ach tá dorná ileáin. Seo pictúid do gísan roichead sa Hochtíag Universitätsbibliothek. Agus an san an tarn livescreen sa grúpa san tá anna hí múil. Well sin tarna ceann sa grúpa san is tóch an ceanna sí múla don stadéir Marco Polo Gaellanne mar feitar a lántíocht na ile ionte a phléan taistil agus staid an dain tid chuma agus go bhaitir a siúcháin Gaellanne díobh ón aimse se chuma. Tos ní an livescreen seo le cóp de Historia Destructioni Troia le Guido de Colonne agus ar nó feimid an leagan cáiliúil Gaellanne den neachtar céanna sa text táil 3. In íasa feimid an epitom le Julius Valerius an Alexander Moor go dtí Liber Magni Alexandriae agus ar nó feitar leagan Gaellanne do stair Alexander sa text Scéal Alexander go bhfuil cópanna dóibh in a lánlivescreen an Wikipedia. Ní am gáitih go bíon sanna na text na húsáidech na cópanna san a dhéanamh ach á sé sí múil mar abarín ábhar le hóireachta a bheith go raibh an tábhar le hóireachta céanna sasna agus inéidir na heistúcháin Gaellanne go bhí míad a plé go mí a cain go minicurtha ó an gúgacéidí agus an gearúcéidíag go raibh na bailúcháin chéanna atárlú in áitinile go háidethe is sasna. In íasa feimid Historia Caroli Magni le Pseudo Turpinus go bhaitir aisteúcháin Gaellanne i leabhar leis a móid héin. Ar nún san aisteúcháin Pipino ar a leabhar Marco Polo, Relatio le Odorico de Pordenone, manach pronciasach a chuig an tín ar hasach an chearúcéidíag, agus ar deidir feimid chuma achtar hión mandavil sa leagan leidne scríocha sasna. Feimid aisteúcháin do leagan eile an déag céanna sa inéidir sa chuigúcéidíag sa text a scríg finíon am húna ar os bruin i gorcaig sa blion chearúcéidíag sa 65. Tá na textna so sí múil nó de bhdaníimiid ar na textna le heistíí chun leiden agus a feitar i leabhar leis a móid taobh leis an Marco Polo Gaellanne. Roiist céanna fuile me túide mú gurúsáidech livescreen seo glasachú chuin na textna sa feitar i leabhar leis a móid a reistriú stoilm go bhfuil sé sí múil na cosúlachtaí idir a 6 áid a feitar sa dá livescreen seo a bhréinniú agus machna bhí dhéanamh ar chuna sa húsáidtí agus chuna sa chuinítí ar na textna sa inéidir agus a sasna sa chuigúcéidíag. Ar an ábhar san má dhéichamid ar im lúide i leabhar leis a móid in a bhaitar Marco Polo Gaellanne, cíimiid go dagan dornáin aisteúcháin ruimiis sa text. Agus buinn siad sa go léir i chliécinint le religiún neistíostúla idir giúdachas sa text an tanga bhó an tislam in gháilta séar le svóid agus starna lúmbardach agus an i lumad creidir págánach le ceart a feitar sa Marco Polo. Déaran chuma gur duinech iirecht leanúnachas chronoloach a churthú idir starna lúmbardach agus an Marco Polo Gaellanne. Tos ní an starna lúmbardach is aisteúcháin ó chabit de Historia áire le Jacopo de Lavragine agus bahí naibh tá go fór a bhuar ach cuirtar síos sa chabidil seo ar Papa Pelagio úsáitir abadím an chabidil chuin chuirsís staid tuaisceart na hedáile. Tos nó sem líon chead sa tucha
agus a cléoch nó sa bblion roiche díag sa tucha. Mar sin 8 blian dieram. Fóríar an is habide in sa nasúchan Gaelge ha cúpla beloog an nasna bheit dead in scéil, mar sin ní raimid deidir faden an takes. Ach, has a goin go dos nuan Marco Polo simlíon roiche díag sa coig cúig, agus dearíonn se go dosna se goirecha díadach an níag star na lombardoch sa livescreen cé fémar a deidim go caiileach cúpla beloog an san. Mar sin beidir go raibh iirecht an son chuma leanúnachas fémar a dúirt leanúnachas chroniolóach chud isteach sa a dhéanamh idir an dá hiacs an sa chuma. Ach ní bhaidan an taistúch an Gaelge don Marco Polo ach an livescreen a bháin leabhar leis a móid. No leabhar be cáirí riag bheit mar a dúirt chéanamh is toch an tedal Gaelge a bhí ann ag an nám. Is círeach idir cheiricé díag sa 16 agus chuice díag sa 5 in ar dhéisceach chorcaí daoine má cá riach tíar na caiide bre agus a bhean Catlíní Gaelach iníon le Tomás mac Gaelach an tochtú ar a deasún. Mí nóme beidir ní sé bhar caiimiid le cearttáid an sa in ar dhéisceart chorcaí an sa a chiimiid mainistir him leige se an sa a gaiide bide clonachcuil an sa agus Kielbertáin an sa náirt is tócha an príomh chuisleán an príomhhuiomh a bhí ag an gárthach roiach ag an nám. Bhíidir an dhearid dá chéile an dá hiamsa. Agus cé ná nochtan ein cheandas nó nótaí imimeachchas livescreen cá scríomh an livescreen go ddíireach. Déide míhé ó cléide linn gur chopáil se dornáin teachsanna ó leabhar cáirí ag sa bhainisteir Francíasach i dim leige sim líon sé díag sa fé ná. An so. Agus si sean bhainisteir is módúirtíle má cá riach agus bhí si síte ag gríolár a dailche. Is ínte a chuideach finín héin, ag chuide háid a Donal, a bhac, agus mac a bhic, agus lína chuis sin tosnuoach ar a leabharlan nó thógann tínte le líon tíar na sinín. Agus an Francíasach éman cuasach in easpag i dheoise ró ruis idir cheiricéad díag sa nach ceithid agus chuice díag sa 7 díag. É seo go léir chun árástócha go raibh blúhaintigin má cá riach leis an mainistir sa chuigú cé díag. Cé náfuil fianana sé goin go scríoch an livescreen sa bhainisteir seo, tá fianana sé goin go rana cimealtaí sa 7 díag. Is livescreen bhuaí leabhar cáirí riach go bhfuil osciún roichéad beloog ionte mar atá sí go inniuh agus in bhaiter teachsanna ilcheálacha ó naimse seo. Bahí naamh a feitir sa chéad chuin nó livescreen, beha fádarig, beha chulum chiile, beha bhríide, beha náin agus a lán bahí naamh eile níl an sonnach dornánacha. Is in dhéasa a gaiiter na teachsanna heistíoch an leiden ina bhaiter nó an Marco Polo. Chlí tugan na téimí nechtí stóla, codars noch dos na bahí naamh a feitir sa chéad chuid an livescreen. Cuir gás sa teachs go bhailte siar le svóir, feimid cúntas chorach idir an Loach Rolandus agus an fachach saristínach Ferracutus. Tréistóibh bheith chorach agus Fiontar Scoil ina chéile fegal le sían siad sí sa deanta chéile agus tucha sé chorach agus tusníonn siad i díspóideach féin gréadmh agus sé grí stoicht. Ma jaller dríóid agus ma jalle ar maidin nó agus chunas go raibh leanamhice. Tugann sé seo leiscéal do Rolandus buna go léad na crí stoiachta a bhíniu don bhachach agus ar nó chomá don léthóid. Ar a go me chéanna feimid blúide chun ar a go me chéanna feimid blúide mór don déachs a phléan Baha Muhammad is stair na Lombardoch.
cuidann sé sin cuidann an blúir seo síos ar bhahamad mar sais drúí nó mar éiriceach a bheallan a lucht leanúna go feltach sí a cholúr a hagan an nuas ar a ghólainn agus a láir an leis an chlóis. Agus deide ar nó feitar learmór scéalta beag sa Marco Polo mai jaallad in náhantir, mai jaallad in Islam, an giúdachas Christoíocht an isthir agus a míúiltí, an credibh agus na fiestaí págánacha sa bhongóil, sa tín, sa tapáin agus an Ind. I ní go chuid sead an leiscín go bhaitar na heistú cháinean, feimid dornáintíach na flian staid agus bréagstar na héan, go bhfuil an riocht mar héama lárnach go ar a mór góid. Agus is deide ar fad na leiscíine feitir na teachsan ó cáiliúil a fionnuachta an agol a bhug agus an agol na seanórach. Láthar me a bhíon mar beidir a chuma ar hanga an Marco Polo, mar chuid anna hí múil an déach se an teanga gan dat. Tá Marco Polo Gaelin scríte an Gaelin alúnta bhríag ársa na nó Gaelin na muithe, teanga a gaiitir go chutíanta déach na próis ó aimsir se. Tá Spáinan an teach fuidimeach teangan ó scachaimsir ó staid litirthe na Gaelinne, ó aimsir na seanna Gaelinne, an nuas go dtíon bean Gaelin, agus an nuaghailen bhuch. Agus tá ina haint san begáin samplaí dúidimecha a hagan chun cín ístíanaí is staid na teangan, agus an nocht an fáíocht á túil an chópálaí fiú bhain. Is stocha go ben clís fear chun túidim a gáilt ar a catá geistegum, nuair a deidim teanga bréag ársa, ná blúir an déach a léamh le chéile agus chud búmparáid le teach eile ó leabhar leis a móid, nach bhfuil an stíl próis chéanna i bhaim ann. Sé an blúir atá ann gom blúir fléan palásna hasashim, palásna nashashim, buíon saidúí a thugan drogaí agus atá féach roiacht nach mór ag tíarna áitiúil áitegus san irthir chun gona breodíist mar dúnbar a fódí díisecha. Sa leagan Gaelinne buíon saidúí táil a bheallan tíarna éigen tíocail bhahamad. Agus léhim an blúide seach. Páras talhí do bhirrta fornista sin, do bhachaméadas aghróid, airid. Do rónach tar dí haulí for a bheol gin tí in ach tríd. No bethe óig na críthe leoin agus no bethe an náhan flá agus fuidig dóibh go ditach a súin fortha agus do neartan anama do bhachaméadas agus rochanach a bhís friú. Van vleau de ronne vir a woes, de ronne vir a woes, voor wie me lesa haldíf. Als je eiste he gno gaelne gom agus ní dóilem catú obidoch de stach in se loideach an erstú gno gael catú queine vis. Catú na habertí a raharú catú lan fuidim a raharú gan dat choma. Páras talhí a hoogtíir a láhir sin. Do bhahamad a gaiirann siad agus de rinach túr do hócathe ó sa chóid. Sa tlís ná fiadhí do listeach ann ach tíidjin. Vertí sóig na críthe isteach ann agus thugtaí an nóhaint flá agus friáiltóibh nó go ditach sónara. Rud an achtóchan anam do bhahamad a deirech leo i bhís. Mar a rinne sibh flá a bhus is álaigh a bheith mo leasa díomh sa tá lile. Er a dáhfuil an scéal is stoilm go bhfuil deithríocht mhór idir a blúide sin agus an blúide ó stair na lúmbardoch a láran ar a bhahamad. Ní haháinst na fuidimecha bréthartha ach i léofacht agus is stílam fróis chomá agus há blúide ó san inise gom díomh agus léime dhéanam rud ceanan so. Agus dúil sé íon colm go dúilfe agus do bheirich gráin agus baheile in chlóiste. Agus do thornach an colm ar a hólainn do hir agus do chuideach a hob in chlóis. Ó ní bhaach a chuid in a héan inne ach a glóis facabédas. It agus múine an cholm go mailíiseachta do chuid an pobl ile chuige agus de lig de goléig i dhéiscebal an colm go folthe chuige. Agus do chuideach hob a glóis facabédas dithe in ghráin. Dúirt facaméadas riúsan gur bé an spirit nuamh do hiigech rocht cholm chuige agus do hagascoch in na chlóise.
do shredden pobl san inas gur bheall sé iad álaigh do leis an ifidin. Agus brahim sé go gahatú bhaid níos lú a cheartú ní ceartú a gaharú sa teachsa chunne chuir in riúnt do chaintóid má goilin an bhainneomh agus ní don go gafi puoine dhéanamh den deachs chunne chuir in riúnt do chaintóid má goilin an bhainneomh ach sé diantagam agus dúil sé íon colim go duilefe go díomhaid agus chu go grán agus baheile in chlóiste. Agus do thuirligéoch an colm a hólan de hir agus do chuide go hob in chlóis or ní bhaich a chuid a saanna teile a cha glóis Muhammad. Agus tééis dá an colm a bhine go meilíiseach do chláig sin pobl le chuige, agus do scuil sé do scuile dhéiscebal an colm chuige óhaid go raibh se bh lachan agus do chuid sé a hob a glóis Muhammad chun an gráinine dhéthe. Dúirt Muhammad leo san go ben spirit náibh a hagach rocht cholim chuige agus do haga scuoch ina chlóise agus do séad an pobl sin anas gur bheall sé iad mar sin chun do leis an ifidin. Stáilm go nochtan sé seaghúin cé go bhfuil ceangal téamúil idir an dáhéacs agus go méid go bhfuil ceangal chroniolúoch leis an go bála go tá teacs de fiúil go leor chomá agus go dohíide go dáheascah sin gur dohíide dáheascah sin gur astíochaid a ggóhéacs san éagsúla agus nach don lucht éisteachta nó don lucht léthóideachta céanna a ceapach iad. Níorthá don léthóid an gúgurché diacuidigás tá híbheige héacsna ó aimsir na seanghildaine agus na meanghildaine chuin star na lombartach a léamh nó tá híbheige na fuid anim nach antáite a litúársa hanimir idirmacha cuineasta an bhríothir nó a bhí chiasta san nóra. A daible an scéaláfach tá Marco Polo goilin is cíte I bróis a thugan stíadpróis a thugan dú nach bug don lehoid nach bhfuil tahiige is na fuiine machasa agus ná fuilin le bhéal san fála mé gé. Chuidir gás an saha cúpa sampla gom dóradíon ó Marco Polo don íalach bíte for a lár an tíúpersa ólara don idir chuoineasta an sun don aimsir don aimsir chun áláideach den bí don íalach bíde for a lár don bhuian a bhíon a lár a dhearfií inis ís an éireann há samplan san den aharis nasalizing relative clause a bhí chiasta féúrú sa tanachhailin agus gandát foscéh fásach fodai fuid an táit an san. Agus se le tiú cho mai feimid gotaí dúbilte chun go fadach chuid inúil. Lá náin bidíthar a ggó leis agus feimid chomá peire do gotaí na hacanta gara chun an ára bháine chuid inúil is docha ar gúla agus ní hín defriocht an caiilche fenám sa chuigé díag sa chaint ní foláid ach is airis í seo aimsir eile is staid litirtha na Gaeilge. Agus is dúchláán a beag seo chomá don dagar hóid an teacs má hanú a chuid an teacs an negar. Tá ceisna an cunas is fearr an teacs a chuid a láthir de léthóid a leiniuh. Caimid cothraíocht a aimimsú chuid gás idir céchomúir is chearttíimiid nó chuidirmíid an séhú Spáinimid an séhú agus an túrú agus céchomúir is a dhéimiid ó leúna le scríine chun sin dhéanamh. Agus há cúpa samplan sa thugam ó agrán há le techt dus na deachirtaí atá ann chuidir gás an aibirte ba abre in rí é sié nó beideach ag lí do gachan. Lenition was not inserted following not in no bedach, since the verb is not in a relative position.
Since it is difficult to ascertain exactly how well practiced in the subtleties of Old Irish grammar the author of this text was, I have taken an editorial decision to give the author the benefit of the doubt in cases such as these, and have thus restored the correct Old Irish pattern. Ní féidir dainhoch don levéal seanna ghaeilne a bhí ige nó meán ghaeilne cé méid taíostócha a bhí ige an údar an teachsa na fuidimeachasa agus ní gcónaí atá graméir na seanna ghaeilne le fiscin go sa léir mar an áfuil an túrú curthaí isteach nó náfuil an sé bhiú cur isteach fé mar ná bíoch sé ná chuirtíisteacha le heimsir na seanna ghaeilne go minic nó livescreení ach má haí dá chuir in agar in nuamh agus má haí chuir sébhe isteach an áitina go gcuirtar sé bhiú isteach do ná in agar an nó chuir gás caiid go go míisten séú I bheras go cí míiste isteacha tríéis tí is ná beh catid ann, weil da bhí sin beidir agus má haí scríomh éistecht in áit éistecht mar go bhfuil an punctum délins nó an sébhú an pointe sébhethe ar a lár méthe, weil da bhí sin a bhfuil mí dá chuir isteach tríéis má bháthid an chuir mí isteach an sébhú ar an M an san nó an bhacha míid má máthid cé go bhfuil goin go raibh sébhú an san go bhfuil sébhú san ingach séh sé a staid an tangan dá bhfuil goin. Agus da bhí sin má leanaíonn tún an patrón san is tócha gatha tú an benefit of the doubt fé mar a dtíar faoi a thuairt don údar nuair a háid a chuir na déag san san agar. Mar a chéile leis na haistúáin há samplaíonn sa do rócheartú ró arsaíocht róhainachta in rií fóthe má han tuchanéis sin a haistú focail orocol de réir graméir na meanghil na seanghilne is óra atá I gceist le róhainachta ach tá I bhírótha I gceist le rií mar sin a me fi á haistú san go litir dear faoi the king were buried under it ach gan dáut caiimide sin a haistú I míar na ceart ach siadsas doch na deachachtaí atá gceist leis le text mar seach in agar. Tá samplaíonn sa chomá dus na rudí nó aimimseirtha atá le fiscint sa text tá an deire ADH ar an adiacht orga scríte ag an scríomhaí. Rud ó chuireann in úil is tócha ná bídíist ná bíoch an scríomhaí a fáhrú ADH mar ú fé mar intar dúisgart na héan ach go bála a bh dearach sé schwa orga agus go bhíach sé an ADH ADC bheith a chuid. In éidir nach chuil gan an athú mór gan defríochtta dhéiscint dearmid idir orga gan ADH agus orga le ADH ó he fáíochtacha. Agus chomá cé go úsáitir an réhhacail a chuin as na nóghailne scríomh agus rás fé mar bheith súil leis. Tá sampla chomatha goin don bhfuidim déanach as agus sé bhú ina dhéag pléine in sa live screen. So túis as cheansíomh ó orga, incense out of golden censers. Mar sin sampla do rudécinint anna dhéanach is stoilm is stair na tangan. Laura me ábharín is mariála de goitheach starúil mar sin an diaagsa cad is féidir dhéanamh amach mariálid agus mariálid goitheach cultúra chomá in aistíoch an teagsa. Fé mar a luchanna scríoch leabhar leis amóid den íon macáthíoch as dá bhean Kathleen Gerald, ó écinn tilín an fé blian nó mar sin go ráidir sanna gcuachta garibde in íar dhéisgur for chuí de lín an tarna lean an gúil cé diaag.
Iar an rhaid notí imolacha sa live screen benachta húrt ar a lánún a chud na teachsanna sa scríomh sa live screen. Agus cén áúin siad an lánú gan amalh tá a goin go bíad atá gceist mar déad an tarna scríomhaí gur gobir do finí má cá riach a bhí sé héin. Agus cíimi dé sin an so sleán an ilid so ceann a scríg Englas ó Callanáin, Iníos ó Callanáin, do bh cá finí má cá díarmad agus baid bnecht leis dó. Ní leine mo goin fóíar don géad scríomhaí for a bhór a live scríne agus an scríomhaí a chópáil Marco Polo in sa live screen chomá. Tá aharú anna hí múl dianta it a sachan Marco Polo in sa live screen nochten beidir cohiag skide in teachsáide sin. Aharóach an monach Dominicoch Francisco Pipino an fara skrig an leagan leidene de Marco Polo on rastrioch an leagan Gaeilge. Aharóiter é sin ó monach Dominicoch go monach Francisach agus cíimi sin sé seo tosach live screen on a dóil scríoch Lelín aimimsid Pipino héin ó díadach sé bháis in sa chaid cheanna go raibh sé gobid an agus cíimiid maisiú deas an son in san de Marco Polo héin agus an son heamnáibh diise cíimiid maisiú pictúr do Francisco Pipino héin agus abí Dominicoch ach is saola go hathróíoch seo in sa naisiúán Gaeilge cíimiid seo in sa chéad chuid an déacs bhí bráthir rí in abíd san Francéis is an chaid anna hiléid gur aharú é sin ó manach Dominicoch go manach Francesach. Mar sin tugann sé sin in úile stóilm gur raibh ceangal éigent ag scríbhín teacs gur raibh ceangal éigent ag leis an óir Francesach beidir go Francesach a bheithe nó gur raibh blúhainte leis an óir go dastig goig an taharú sa dhéanamh is stóilm gur táchtach an son a harú eile a pléite go méid Celtica a feitir lín camúar sa teacs. Camúar idir Cúlra can agus Gaelta leis stócha maceir de háir agus úncail leis i gcéirín na mechan na chuine. Ach sé an taharú duach in san naisiúán Gaeilge go nathraíoch go beáin do bheagán an Gael tá Cúlra can a trid in ag chud cehar leis agus úncail leis mar sin ní maceir de háir ach chud cehar díadach. Agus cíimiid go méidir go nidach an taharú sa chuin ceangal a dhéanamh le troid agus can háchtach a hála is saoil finín agus Catlín chreid finín in ag chud cehar a cormach sa a dána sé guacht agus mar chud an goga ceanna tócha bhí Catlín agus droid Seamas trid in ag an úncail geróid mar Gaelach téis bás an nahar Tomás an tíarla. Agus ní hinne an tanna harú a bháine duach in sa chuidse ach is áda go bhí a dúach an chuirsíar a gahéin in sa naisiúáin ten sé ó bheith chuisoch beag in sa Marco Polo tí chéile tí féin giad go dtí 8 féin giad an déacs mar sin há sé miadathe agus is anna feitar an chomá tanga bhuamach bhlaimimeach is tócha sin an heidiochtaí úsáitar a Scoilach an cosíir an cá a gaitar in sna go cotíanta go háide déacs na meán Gaeilge an os cogad Gaeilge ag Gailibh cairim chealacháin chaisiil agus i le héadí sin cairim chuireilmhaig chuin cosíir ar a gá
úsáidse a lán aideachtaí in ag chéile agus tá sé anna hefyd ó hef na aideachtaí do a ddéar míid. Ach is stoilm se an klausúra húrt haint an lein. Is stoilm gur féidirlinn a lán óla se vid hinú me jeller a live screen a dange agus chohéeks a gohéeksen a skriach an Marco Polo Gaeilge. Feiter in teeks a live screen is skriocht in ma kar réchas do Gaeilge i Gaelach. Há seans ma gur pronsiach gur manach pronsiach a leistig Marco Polo no den éken gur blointe geile an oortsen. Agus cumáach an live screen meiniste pronsiach Tim leige sa 16 diag mar an úsáid míhéal ó léide chuin bahí neh chopáid. Cuideach an teeks is deide door ná teeksna a phléan créidir agus religiún nechtí stóla agus cruhinn sé seo sais coders nach leis na bahí neh agus leis an bhóideach a feiter de sachna live screene. Skréach an teeks a dange eléanta bhí gásan an nóáile na muhe, rud a hasúan amach i meas naisiúcháin eile a live screen. Is léidir gur a réoch blúíocht an déagsta nó agus á sé áitithe gomsa go dúnach íirecht comparaidí anmh idir selfiní, patrún a live screen agus cúbla can héil. Ach las móil seo tá sé dachar chu síos cruoine dhéanamh cés gríg an taisiúcháin Gaeilge agus cé reistige. Mar a mechas tóchan beloga bheith caiile goin do sachan teeks agus i dedin teeks be go meach calafan a goin no be go meach rodéige mar sin a goin ach as si som caiile go deogus ní fiú behain weg a cuioine over mé breute ach no bet op breute ach gohaide mar ha dú a caite gom leis ach idir dálín ha súile gom go dugus leamh lehan a déeks agus a live screen go bhaite rínte agus nach fuidir mar tangan a bhaite sa teeks agus a ggóhéeks staiúil agus kultúra ina scríocha. Gur maithagah. Gur mágad éon Andrea cinnte bhí sé sin bra lehan scópáil gur bhí mágad. Bhaile héine ceiste chur Andrea san tá cúpla neámad a goin caiid daoine dolig criniú ag dó. As gom go sa bhaid. Má ná bhí builne chur. Tá tú gobar agrán Andrea bhfuil Peter. Go máil ach go beú agrán. Ví go beú beú agrán le si blian in daas ní sé críochnathe agus níos de chéile jaslo me a chuir gríach gan dátá díile takeisteach agus gaí san íon chomá ach jaslum agrán a chuir blóin a bheith se olh. Fémar a dúirt is stoilm gur teeks dúháánach go máile chuirn a ré agus bí rodí maithe máil. Bí. Cé cho fadas atá sé? Tá timp le cheir bhíle díag focaán mar sin fada go leor mar heag scoilne ó aimimse sin. Andrea gur míle mai sin bhí sé aonting de spéisiir agus tásúla manis agus na Jerry leis an fantem go méid an búla le chéile agus go tiglan ans na ráile mar bhí sin Harbh spéisiil ar fad is sim gur bhain idir fad soltas caiim na héan imachtanéis mar a cruniú a go bhnééis a gur míle maigad gur maigad. Tá bhainte rót. Ní cheistele géan duna bhfuil. Agus me gasistúán go béle Andrea agus leagan nuúhailna de ba nó ní bheith legan nóáilna de a chaistúán go béle agus an teach sé chuirthain agar i gceart. Cuideach an agar hena céad sa fé blianaine ach stocha sé ná agar an nó chuir amach mar chuitlí stóg sa fer chuir sin in agar sé lán teach na agar agus í sé annach níomhach ach ní gcóna a bhí sé cho ireach maiall le tríú fuidir mar tangan nó fiúháin agar hóireacht seasta.
Agus céim fan gur legan mú Gaeilge amach. Well beidir go gaime ach stocha gur a díú scoláidí miléin nóhhailin i muthe a seanhhailin a bheith sé díidethe agus go minic ní bhíon nóhhailin nach sun. Nis ní hen leis céala sin be go níon ach is tócha sin chiad chéim cean bearlach ar amach. Bheith sé dechar cean de tí hangach ar amach. Ach be go níon hin machasáid sin chomá bheith sé sin sí múil i dhéanamh. Well, hágamach arde, mar bhfuil éon cheiste géine eile beidir go scoilmid le Andrea is ach ar muochas leat Andrea as a gaint. Áfáilte goibh. Anna bha agus